Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg, hnub no yog hnub vas thib 2 na, lub 1 hlis ntuj xyoo 2022 na. Rov qab tuaj ncig qub zej qub zog na, tuaj txog qub zog roob kho siab na. Ntawm no yog ntawm ntug zos na. Tej qub zog no ciaj hav zoov lub xiab li no nej pom no lawm na. Pab thawv zaws ces tab tom nag nag li nej pom no na. Noog mas coob tiag tiag na. Noog ces los ho quaj ntshov tsuam li nej pom no xwb na tsoom kwv tij na. Zoo nej pom noog tab tom haus li no na. Tsob no mas noog coob tshaj plaws na, ib qhov khej no ces noog quaj ntshov tsuam li nej pom no xwb. Pab thawv zaws mas ntsa iab xwb na. Lub roob no ces pab thawv zaws ces ntsa iab xwb na. Zoo li nej pom no na. Nram tej no los liab vwj vog xwb na. Tsob nyob nram no na, pom me ntsis ntawm lub qhov no tuaj na. Liab liab nram no na. Peb tsiv lub teb chaws no yog tsiv mus xyoo 98 na, ces los rau 2022 no tau 25 xyoos nkaus xyoo no na. Mas rov qab tau tuaj txog hav zoov ces nuj xiab li nej pom no xwb na. Ib leeg tuaj ces tsis tau luag na. Leej twg nyiam tua noog los tuaj tua tau na. Leej twg muaj phom raug, phom cua tua raug tuaj tua tau na. Noog mas coob tiag tiag. Kuv ces ho tsis nyiam tua noog, ces tuaj pom tej hav zoov nuj xiab txhob txwm tuaj ncig hav zoov no saib, thaij rau nej saib xwb na hais tias yus lub qub zej qub zog no los tau npaum li no xyoo es zoo li cas lawm no. Rov qab tuaj saib no ntawm ntug zos na, ib ntsis mus txog nram lub zos kiag mam thaij nej saib na. Lub zos kiag ces xyoo no tsoom kwv tij Hmoob uas thaum ub nyob lub qub zog no lawv nyob lawv ho tsiv mus nyob ze ces lawv rov qab tuaj muab luaj teb tag lawm, ces lawv muab ua teb tas na lub qub zog na. Li hnub mam li ib ntsis mam thaij rau nej saib na. Hav zoov ces nuj xiab li nej pom no xwb, noog ces quaj ntshov tsuam li no xwb na. Nyob nram no xwb na, ib tsob nram no na, ib tsob nyob rau tom no na, tom no ib teg mas rov qab mus thaij rau nej saib tsob nram no, tsob nyob nram no na. Pab thawv zaws ces tseem tawg ntsa iab li no na. Noog theej cov yaum ces quaj cuag li nej hnov no xwb na. Tuaj txog ntawm ntug zos na, ntawm ntug zos roob kho siab lawm na. Lawv tuaj muab xyoo tas los no ces lawv tuaj muab luaj teb cov hav zawj thaum ub Hmoob ua teb zoo yeeb no ces lawv tuaj muab luaj cog nplej no na. Pab thawv zaws ces tab tom ntsa iab li nej pom no na. Lawv muab thau lub plawv nkaus xwb, tshuav tej ntug no ces pab thawv zaws ces tab tom tawg nra nra li nej pom no na. Pab thawv zaws ces tej no muaj txhua na, liab vog li no na. Tab tom zoo nkauj na, pab thawv noog ces quaj ntshov tsuam xwb na. Lawv muab thau kiag lub plawv qhov hav zawj no los ua nplej li no lawm xwb. Zoo nej pom no na. Ib ntsis txog nram lub zos nrad kuv mam thaij kiag nram lub zos thaum peb nyob rau nej saib na, hais tias seb lawv muab ua teb li cas lawm na. Tuaj txog ntua qub zog roob kho siab lawm na. Xyoo tas los no ces lawv tuaj muab ua teb li no lawm na. Lub quav tsev no ces yog thaum ub yog peb lub na, xyoo 1996 ces yog peb lub na hnub no na. Xyoo 96 ntawd ces kuv tseem me nyuam yaus xwb na. Lub quav tsev no na, tej no ces pob zeb li no xwb na. Thaum peb los nyob ces tsuas yog rauv taws rau muab cov pob zeb no tsoo kom qis ev av los txhub xwb na, ces thiaj laib qhov tiaj tha ma das no ua tsev no xwb na. Txoj nkaus lub quav tsev xwb na. Ces sab tim no, tim qhov uas tiaj tiaj tim no ces yog kuv yawg lawv lub. Kuv yawg lawv lub quav tsev ces nyob tim no na. Ces kuv yawg ces xiam rau lub tsev no na, xyoo 1997. Ces xyoo 1996 mas peb nyob lub quav tsev no na, tab sis xyoo 97 ntawd ces peb ho nyaib mus nyob rau lub sab nraud, ntawm qhov roob sab nraud. Sab nraud ces zos ces taab kiag qhov no rau sab nraud lawm tab sis peb mus nyob rau sab nraud lawm. Ces kuv yawg xiam rau lub quav tsev tam sim no qhov tiaj tiaj no na, xyoo 1997 na. Ces ntawm tej no puav leej yog quav tsev, nram qhov tiaj tiaj no muaj ib lub quav tsev nram pawg quav nplej no, yog peb dab laug lawv lub na. Ho los rau qhov no yog ib lub thiab, ib lub quav tsev nyob qhov no, ib lub nyob pem toj no, yog pem qhov tiaj zog pem no, ib lub nyob pem no na. Ces los rau sab tim no, sab tim no na, tim no puav leej muaj quav tsev na, cov lawv tsis luaj teb tim no hav zoov tim no ces puav leej muaj quav tsev tab sis ntxhab zog lawv txhim qab khav ces txij nkaus tej phab ntsa tsev xwb na. Los rau tim tej no ces puav leej muaj quav tsev tag nrho na, puav leej muaj quav tsev tag nrho. Ces tsiv lub zos no mus tau 25 xyoo nkaus no na, xyoo no mam rov qab tuaj txog na. Ntoo ces loj li loj luaj li tej pob ntoo li no na, thaum tsiv mus lawm mam tuaj tej ntoo no, xyoo no xyoo tas los lawv rov qab muab luaj teb. Ces nco qub teb qub chaw thiaj li rov qab tuaj saib na. Nram no yog lub pas hawv na, thaum peb nyob teb chaws no mas tsis muaj dej haus li na. Ces peb los nyob, ces lub nram no yog pas hawv na. Lawv muab ua teb zaub nram no lawm. Lub hav zeej no thaum yog lub pas hawv loj kawg nkaus na. Thaum ub ces dej yeej nyab txij nkaus lub hauv paus ntoo tim no los tag nrho rau cov zaub daj daj li nej pom no los tag nrho na. Ua lub pas hawv loj loj rau hauv no. Ces nyuj npua tsiaj txhu txhua yam los haus lub pas hawv no, ho tib neeg los yog haus lub pas hawv no tag nrho xwb. Da dej los da hauv lub pas hawv no na, ntxhua khaub ncaws los ntxhua rau hauv no, ho neeg haus los yeej ce coj los haus vim rau qhov tias thaum lawv ua ib lub khav lim dej na yom, peb Hmoob tias ua khav lim dej ev av, coj los ua ib lub rau av zoo zoo ces mam li ev cov dej no coj los nchuav rau ces cov dej no los lim tawm los ces mam haus na. Ces tsis muaj dej li teb chaws no ces qhuav qhawv xwb na, siab li siab xwb teb chaws no. Tsim nyog lawv hu lub npe tias roob kho siab no na. Ces yeej tsis muaj txog ib tug dej txhawv qhov twg yeej tsis muaj li na. Ces neeg los nyob ces caij ntuj nag ces dej kuav los rau lub pas hawv no tau dej ntau ces neeg haus lub pas hawv caij ntuj nag ces haus dej nag, ho caij ntuj qhua ces los lim cov dej pas hawv no haus xwb na. Ces neeg tsiv mus tau pas mas li 10 lub xyoo, ces lub pas hawv no qhuav lawm vim tsis muaj neeg nyob ces neeg qhuav lawm ces los rau tam sim no ces neeg rov qab tuaj muab ua teb li nej pom no xwb. Muab xav tias thaum ub yus nyob lub teb chaws no cas yus ho haus taus cov dej no thiab, zoo li niaj hnub no yus haus nab npwj xwb. Yus muab xav txog tias lub neej thaum ub es cas thiab lub neej no yuav txawv deb luaj li. Thaum ub ces nyob teb chaws no ces no no li na. Hnub nyoog kwv yees li kaum tawm xyoo, 10 xyoo thiab kaum tawm xyoo ntawd, ces no li no xwb, ib hlis tej zaum ntshe da dej ib zaug xwb. Yus me nyuam yaus ces ntshe ib hlis da dej ib zaug tej xwb na, nyob rau lub zos no mas no heev li. Zoo niaj hnub no tuaj txog ntawm no twb tav su lawm los tseem no qees na, hnav tsho loj xwb na. Mus tau ntev li no lawm ces rov qab tuaj saib qub teb qub chaw na. Nej cov uas mus tau zoo mus nyob teb chaws vam meej, ib nrab ho khiav mus nyob rau teb chaws Amelikas lawm, ib nrab tau khiav mus nyob teb chaws Fab Kis lawm, los kuv muab thaij no tso rau hauv YouTube na es nej tau mus nyob teb chaws vam meej lawm los nej ho rov qab tau saib tias thaum ub peb lub qub zej qub zog yug peb yog zoo li cas na. Ces zoo li no lawm xwb na tsoom kwv tij na. Thaij rau nej saib na, tej no thaum ub yog zos na, tab sis tam sim no ua hav zoov tag ces cov kwv tij thaum ub nyob lub zos no lawv ib nrab lawv tsiv mus nyob ze, ces lawv rov qab tuaj luaj na. Mus ntawm no mus rau ntawm lawv lub zos uas lawv tuaj luaj ntawd yog caij tsheb tuaj 2 xuab moos na, lawv khawb kev tsheb tuaj ti nkaus lawm na. Ces caij tsheb tuaj 2 xuab moos ces ti nkaus ntawm cov teb no lawm na. Ces thiaj thaij rau nej saib li no na, pem tej no ces hav zoov nuj xiab li no lawm xwb na. Tsuas lawv tuaj tho kiag lub tsib thaum ub peb nyob thiab tej hav zawj ntxim zoo nplej ces lawv tuaj luaj ua nplej li no na. Ho cov uas zawj hav zawj tiag tiag pas hawm no ces lawv tuaj muab ua zaub li no na. Tam sim no cov zaub no nyuam qhuav ntev li ib tug ntiv tes xwb. Lawv yuav npaj noj rau lub sij hawm luaj luaj teb na. Luaj luaj teb thiab them them teb ntawd ces tab tom zoo noj na cov zaub no na, tib co mos tas tas na, tsis tau ywg dej li na. Ib pliag mam li nqis mus thaij nram cov zaub kiag rau nej saib tias nws mos npaum li cas na. Ib pas hawm na, pas hawm ces dej nyab tuaj txi nkaus ntawm qhov kuv sawv no na. Nyab kiag qhov kuv sawv no mus rau sab tim no, los rau lub hauv paus ntoo kiag tim no, los rau pem sab tim cov zaub daj daj no, nyab tag nrho tid los rau thaj tsam no na, los nyab los txij nkaus tej pob zeb no na. Nyab kiag tej no mus rau ntawm puag tim no, pas hawm no tob li tob, thaum ntawd mas ntshe ob ncav teg, ob tawm neeg na. Sib tiag kuv coj nej tam sim no ces lawv muab ua zaub na, ces zaub mos tiag na. Tsoom kwv tij, nej mus nyob teb chaws vam meej lawm los ho saib ntuj qub qab tias zoo li cas. Ntuj qub qab ces tej pas hawm no lawv muab ua li no lawm na, muab ua zaub mos li nej pom no na, zaub mos mos tiag tiag na. Lawv muab ua zaub li no lawm xwb na tsoom kwv tij na. Cov zaub no ces lawv npaj rau yuav noj rau lub caij luaj luaj teb na. Qhov no ces yog lub caij luaj luaj teb thiaj li, tam sim no ces tab tom mos mos nim qab tas zog na. Kwv tij na, cov zaub no tab tom ntxim qab tas tas na. Ho qhov tom no mas lawv ua nyuam qhuav tuaj ua log zom zaws kab tias noj rau lub sij hawm them them teb ntawd na. Them them teb ntawd tsis tau ywg dej li na, ces tab tom ua log zom zaws li nej pom no na. Cov no mas ua log zom zaws li no tab tias noj rau lub caij them them teb. Zoo tiag tiag na. Thaum ntawd ces lub pob zeb no ces yeej tsis pom li na, dej nyab kiag puag saud. Peb me nyuam yaus ces tseem nce tuaj saum lub pob zeb no dhia, tab sis mas tuaj ces dej twb nyab txij hauv caug na lub pob zeb na. Ces yus tsuas paub tias muaj pob zeb ces nce nce tuaj xuas lub pob zeb no ces nce saud xwb na. Zoo tiag tiag na, zaub na, mos npaum li nej pom no na. Tuaj txog ntua ntawm lub quav tsev no ces yog peb lub kiag na. Pas tab kuv nyob sab nraud kuv tias xyoo 97 peb tsiv los nyob lub quav tsev no ces yog lub no na, lub no kiag na. Lub no na, thaum peb lub quav tsev, xyoo no yog xyoo 97 peb nyob lub quav tsev no ces kuv niam nws xiam lub xyoo 97 ntawd yog xiam rau ntawm lub quav tsev no na. Peb nyob lub quav tsev no. Pem tej no ces puav leej yog quav tsev tag nrho na. Lawv nyob pem tej no los rau tom tej tiaj tiaj tom tej no, pem tej txhim txhim qab khav pem no puav leej yog quav tsev. Los rau tom no, ces los mus rau puag tom no puav leej yog quav tsev tag nrho na. Ces los rau nram no puav leej yog quav tsev tag nrho na. Ces xyoo no ces lawv tuaj muab luaj teb lawm. Paj thawv zaws tab tom tawg nra paug li nej pom no na. Tib teb no ces paj thawv zaws nra paug liab vwj vog li nej pom no xwb na. Los mus rau sab tim no na, paj thawv zaws ces tab tom tawg nra paug li no na. Tau 25 xyoos nkaus lawm mam rov qab tau tuaj txog na, tsoom kwv tij na. Lawv cov kwv tij mus nyob rau lub zos Poos Paus na, ces lawv tuaj ua teb ces caij tsheb tuaj yog 2 xuab moos nkaus na thiaj txog na, ho yog tuaj ko taw mas ib tav su na, ib tav su na, hnub qaij nrus thiaj tuaj txog na. Zoo li no na, zoo nej saib no na. Thaum tsiv lub zos no mus lawm ces kawm hoob tsib xwb na, kawm tag nrho hoob tsib ces tsiv lub zos no mus lawm na, ces tam sim no twb ib nrab neej na yus na, ntev kawg kiag lawm na. Rov tuaj txog ces tej teb chaws no ces txawv tag li. Rov qab tuaj txog tej qub zej qub zog no ces tej neeg thaum ub ploj tag. Cov me ces twb laus tas, ho cov laus ces pawv tas li lawm, ces yus twb laus ib nrab neej lawm na. Nej cov nyob txawv teb chaws tau teb chaws vam meej lawm, tau nyob rau kev vam meej lawm los nco txog peb tej qub teb qub chaw no thiab.